croeso I bawb i'r sesiwn yma. Pwy yw'r Crynwyr? Dych chi angen, ydych chi'n iawn? Dwi'n lle question issues. Right, okay. Naeth ni drafod cyn dod I mewn i'r babell a dweud bysa wedi bod yn neis I ni fod mewn cylch a chydig bach yn fwy anffurfiol, achos pan mae'r Crynwyr yn cwrdd, ni yn naturiol yn cwrdd mewn cylch. Felly dwi yn blin bod yn teimlo chydig bach mwy fel cynulleidfa, ond fe wnawn ni ein gorau, achos mae hynny bod yn sesiwn lle ydych chi yn teimlo yn gyffyrddus a teimlo bod chi yn gallu gofyn cwestiynau I ni ynglyn â'r Crynwyr. Efallai dylwn ni ddechrau trwy gyflwyno'r panel, so falle a fi rown I bobl dweud pwy yw nhw. Wel, Hugh, yn dwi, Hugh, yr edrych dwi'n dod o Pwllheli. Mae gynnon ni gyfarfod yn Pwllheli, sydd yn cyfarfod yn y cnawd Wyneb y Wyneb, sydd hefyd yn cyfarfod ar y we. Fi fi gael rhoi plug I fewn ar y dechrau. Dan yr enw Crynwyr Cymraeg. Un gair, Crynwyr Cymraeg dros o. Chwiliwch amdano fo. Diolch Hugh. Credu bod maic rhwng chi hefyd. So, Jane ydw I, a dwi yn mynychu cwrdd lleol yn Hyn y Bont ar Ogwr. A rydyn ni hefyd yn cwrdd Wyneb yn Wyneb, pob dydd Sul. Ond ers Covid, a dweud y gwir, ni hefyd yn cwrdd ar-lein yr un pryd. So, beth ni'n gael blended meeting yn Saesneg. A wedyn mae pobl yn ymuno â ni o bellach I ffwrdd. Weithiau ni'n cael rhywun sy'n ymuno ni ar iseldiroedd hefyd. Mary James ydw I. Dwi'n grynwr yng Nghwrdd Aberystwyth ers rhyw 20 mlynedd. Dyn ni'n cwrdd bob dydd Sul yn Hen Parce am awr, a falle gael cyflwynes ymlaen ar ôl cyflwyno, bod pawb wedi cyflwyno I ddeud chi pan bod I wedi cymryd bron I hanner can mlynedd I fi ddod yn grynwr. Helo, Lloyd Roderick, dwi'n mynychu Aberystwyth, ond dim ond am tua blwyddyn. Felly dwi'n ymddeol lan llaw, oherwydd os dwi'n cyfrannu at y panel, dwi ddim yn hyd yn oed yn gwybod beth yw'r clichés eto, so falle byddai'n jyst yn defnyddio clichés, falle felly ymddeol. Diolch o galon. Pe bysach chi'n stopio plentyn ar y stryd a gofyn iddyn nhw pwy yw'r Crynwyr, efallai bys nhw wedi gweld rhyw dyn od ar y becyn cereal yn gwisgo rhyw het fel petai bod yn bod o'r ail ganrif ar 15. Dwi'n cofio stori unwaith, oedd un o'r pobl ifanc oedd yn dod i'r cwrdd â ni. Oedd hi mewn dosbarth addysgryfyddol, a'r athrawes yn dweud yn hollol hyderus, wel, mae'r Crynwyr wedi marw allan. A codyn ni I llaw hi yn dweud, na, dydyn nhw ddim dwi yma. Felly mae gallu bod rhyw fath o gamddealltwriaeth bod y Crynwyr yn pethau hen ffasiwn, ddim quite yn siŵr pwy yw nhw ac yn y blaen. Os ydych chi yn cipio draw I Eglwys Santes Catherine, ochr arall o'r hewl, mae Cornel Dawel dyn ni fanna, a mae Christine sy'n eistedd yn y gynulleidfa, yn ddiymhongar fel arfer, wedi rhoi hanes anhygoel at ei gilydd o hanes y Crynwyr yn yr ardal. A mae'n ddiddorol I hwnt, oherwydd mae'r Crynwyr yn mynd yn ôl yn yr ardal yma i'r ail ganrif ar 15, a roedd ganddyn nhw ffermydd yn yr ardal, a hefyd wnaeth tipyn ohonyn nhw fynd allan I Pennsylvania oherwydd yr erlyd wnaeth nhw ddioddef ar y pryd. Nes ymlaen yn y 30au ganrif yn ôl, roedd y Crynwyr yn ôl yn yr ardal yn gwneud nifer o prosiectau pan oedd diweithra yn anhygoel yn yr ardal.
yn gosod mlaen prosiectau addysgol, prosiectau i helpu'r y glowyr oedd ar streic, ac i wneud gwahanol busnesau bach fel dodrefn enghraifft. Ond efallai cewch chi gyfle nes ymlaen i ofyn mwy i Christine, os oes Christine yw'r arbenigwraig. Fodd bynnag, pwy yw'r crynwyr heddiw? Ac os ydyn ni yma o hyd, pam? Beth ni'n ei wneud? Pam ydyn ni yn grynwyr? A dyma'r cwestiwn cyntaf wi'n mynd i ofyn i'r panel. Pam ydych chi yn grynwyr? A dwi'n mynd i ddechrau gyda chi. Wel, mae'n lot o atebion posib yn does amgylchiadau sut mae rhywun yn arwain o un digwyddiad i'r llall ac yn cael llamanw. Beth arall falle ydi edrych ar y sefyllfa o bell a sut ydyn ni'n rhan o sefyllfa ehangach fel da ni'n dod i ddysgu mwy amdano. Ond yn syml iawn, y trigger yr hyn oeddwn i wynebu oedd mod i wedi symud i fyw i Ben Llŷn. Mi roedd Mair fy nraig, ac ym Mhen Llŷn hyd heddiw gŵr Mair Nant y dwi. Chi'n cael deall. Oeddwn i'n mynd i gapel Wesleyaidd yn Nghaerdydd, lle o'n i byw cynt, ac oedd y capel Wesley ar ochr chwith. Allan o'r lle o'n i'n byw ar y chwith. Oedd y capel Methodistiaid Pen Golf i'r dde, ac mi roedd tad Mair yn flaenor yn y capel hynny. Ond dyna ddewis wedyn yn dweud. Felly, ar yr oed yna, dyma fi'n edrych i weld be arall oedd yn bosib. A gwneud ymchwil, mi roedden ni yn ogystal â hynny wedi oedd y capel Wesley yn Nghaerdydd yn cyfarfod mewn capel yn ddoe. Felly, mi oeddwn i wedi gweld dipyn go lew o ddeunydd deallusol ymdodiaeth, ac oedd hynna'n apelio at ein fawr, y ffordd o feddwl, y ffordd o gyrraedd at, ffordd o weithredu. A mi oedd yn haf hefyd gryndogaeth o lyfrau crynwrol, mi roedd ganddo fo ddiddordeb yn y maes. A wedyn mi oedd llawer o'r llyfrau cyffredin hynny am grynwriaeth yn y 50au, 60au, ganddo ni ar y silffedau. Gyda i gefndir felly yn dweud. Ond y peth yn y pen draw ydy y profiad o fynychu'r cyfarfod. Cyfarfod i fi ydy'r peth canolog, y profiad o fod yn llys pobl eraill sydd yn ymgeisio am yr un peth. A hwnna ydy'r bachyn anenodd i a sydd yn fy nhynnu fi o hyd 20 mlynedd yn ddiweddarach. Neu dyna felly sut y does i'n grynwyr a dyna pam. Gyda lot arall i ddweud yn. Diolch Hugh. Neu troi at Medi? Fel nifer o'n oed i, os gafach chi'ch magu yng Nghymru, oedd rwy'n arfer mynd i'r capel i gapel annibynnol o'n i'n mynd, ond oedd yn rhieni, chydig bach yn rhanedig, a mam yn mynd i'r eglwys. Ac bod yn haf, yn flaenor yn y capel, oedd o wastad yn anfoddog pethau oedd yn boeni oedd diffyg cyflog y gweinidog yn y 50au a 60au. Ond cof plentyn gynnau o weinidogion annwyl gweithgar oedd yn tynnu popeth i mewn ac oedd yna gymdeithas dda wastad yn y capel. Ar ôl prodi a dod i fyw i'r Gymru wledig i Geredigion, oedd rwy'n sylweddoli bod eisiau cylch ehangach o bobl o'ch cwmpas chi ac yn y capel oedd hynna i gael. A gofnes i rywun, os ydych chi'n nabod Talabont Ceredigion, ydych chi'n gwybod bod yna 3 capel yna, 2 capel ar y ffordd fawr,
ac un jyst oedd ar y ffordd awr, ac yn cofio gofyn i rywun pa un ydy'r un mwyaf fywiog, ac i Bethel Talabontes i capel yr Annibynwyr, ac oedd o'n fywiog, oedd yr ysgol yn hwyliog, ac oedden ni'n cael pethau fel partïon cyrru yn ogystal â teithiau cerdded, ac wneud fideos efo'r plant ac yn y blaen. Ond dyna pa mor bell oedd o'n mynd. Ond wrth gwrs, Cristnogaeth oedd yr asgwrn cefn. Cristnogaeth ydi asgwrn cefn, y Crynwyr. Mae'r Crynwyr wedi ei selio ar eiriau'r Beibl, ond yn aml iawn mae geiriau yn lladd. A dwi'n cofio mynd i wrando ar esgol dwi'n credu Jeffrey John. Gafodd ei drin yn ddigon gwael gan yr Anglicaniaid. A fo'n sôn am bod geiriau, bod rhaid i ni rhoi ystyr arall i'r geiriau, a bod y Beibl wedi cael ei ysgrifennu, a pobl oedd wedi ysgrifennu, a bod ymwneud person a pherson yn bwysig iawn. A wedyn, wrth chwilio ymhellach y llyfr bach coch yma sydd ar yn un, yn rhaid i gasetol hwn, nath y Crynwyr, sef cynghorion a holiadau. Felly, mae yna rhyw 42 o gynghorion neu holiadau, a mae yna gyngor yna. Ac os darllenau i ddau i chi, dyma chi un, y mae perthynas tymor hir yn dwyn tyndra yn ogystal â boddhad. Os yw eich perthynas â'ch partner dan straen, ceisiwch gymorth i ddeall safbwynt y llall. Mae mynd yn mynd ymlaen i roi cyngor i chi. Ac yn y cyfnod i, hefyd yn yr amser yma, oedd rwy'n yn ystyried i hun yn mynd yn hun. Os gofio i'w nawn, dwi'n cofio pa hyd ydi o. Wynebwch henaint yn ddew, a gobeithio. Hyd y gellir, gnewch mewn da bryd trefniadau am eich gofal, fel na bod balch a resymol yn disgyn ar bobl eraill. Ac os ydych chi ddigon lwcus i gael yr iechyd, ydych chi'n gallu gwneud hynna. Mae'r ddau yna falle chydig bach yn ddwys, ond mae yna gymdeithas o bobl teimladwy iawn o fewn, y cyrfa Crynwyr, ac wrth gael yr tawelwch, mae rwy'n yn arafu lawr ac os oes unrhyw un yn nabod fi, dwi'n ffeindio'n anodd iawn stopio siarad ac arafu lawr, ond mae cwrdd y Crynwyr wedi gwneud hynna i fi, lle dwi'n gallu bod yn dawel, dwi'n gallu ystyried yn hunan pobl eraill a pobl yn hwmpas i y byd, digwyddiadau'r byd. Ac mae rwy'n yn dod i ddarllen geiriau sydd yn ysbrydoliaeth, a sydd rhoi gobaith i chi mewn. Dim yn amgylchiadau ni, mae'n amgylchiadau ni yn dydyn wythnos yma'n enwedig yn hyfryd ac yn ardderchog, ond mae'n amgylchiadau erchyll, a rhaid i ni chwilio am ddofni i'n hynna i ymdopi a gofalon yr 11 ganrif ar 20. A dyna rhywbeth dwi'n gael o'r Crynwyr. Okay, so sut neu pam beth sy'n Crynwyr rhoi'n y fersiwn hir neu'r fersiwn esoteric. Opsiwn nes i gen i. Ond yn fyr, y reswm pam nes i croesi'r drws a un o'r cwrdd o ges i cyfnod o straen. Ges i cyfnod o Gymraeg yn sal at y brifo, ond wedi cael triniaeth a neu'n gyfalu amdano hi. Mae'n sôn am fel, ar ôl cael ddefnyddio'ch byth, mae'n wedi gwella erbyn hyn, a dim ond ar ôl y cyfnod yna, dyna pryd nes i wedi dechrau tynnu'r straen yn ddifrifol. A na fi'n cael triniaeth, oedd cyfnod gyda fi i wneud, gyda gyfalu ac yn y blaen, yn oce, ond dim ond ar ôl y cyfnod pan fi'n sôn bach yn well a gwella, dyna pan nes i stop o cysgu a dechrau becsa o gor-becsa. Trwy'r amser. Nawr, fi'n sôn ar llai, nes i ddefnyddio'r Crynwyr fel rhyw fath o self-help o cael rhyw fath o wellness neu meditation, rhyw fath o beth. Ond nid yna ddim fel na, really. O'n i'n ymddori yn yr fengel, yn ymddori yn ysbrydol efalle. Ond reswm nes i penderfynu
mynd at cyfarfod Crynwyr yn Aberystwyth, oedd yn syml iawn, o'n i'n abod rhywun sydd ddim a mynd at unrhyw beth os yw ffrind yn achub yn lot yn haws i mynd trwy'r drws. Ond y peth mwyaf pan nes i dewis mynd at cyfarfod Crynwyr, oedd y pethau yn un ymddwri ynddo, wedi cymryd rhan ynddo. Falle dwi'n meddwl am y gair cywir, dwi ddim yn gweud gwleidyddol, gwleidyddol gyr bach, falle gwyddol, pethau yn un ymddwri ynddo. Yn barod, cydraddoldeb, heddychiaeth, ac yn y blaen, oedd yn rhan pwysig iawn o beth oedd wedi darllen yn Crynwyr. Ar yr un beth hefyd yw sy'n dewis mynd at cyfarfod Crynwyr oedd y syniad o falle, a dwi'n gweithio i'n cael yn iawn, dwi'n newydd at beth, dwi'n methu am blwyddyn, felly dwi'n darllen yn hwyr o'r beth, ond y syniad o darllen, a da i'n darllen yn engel o safbwynt di-doctrine am y mater i myfyrio ar yr engel yn y ffordd. Na, dwi'n meddwl yn gwerthfawrogi'r teimlad eitha open-ended am y ddwy ar y cyfarfod y ddwy. Mae'n falle cadw'r ysboniad esoteric yn Islam. Diolch yn fawr. Mae yna beth efallai, dwi'n gwybod faint mae pobl yn y cynulleidfa yn gwybod am y Crynwyr, ond falle bod cyn bod ni'n mynd ymlaen i'r ail gwestiwn, efallai bod yn werth nodi, efallai pethau bydd y pobl yn sylwi am y Crynwyr fwyaf. Mae rai gwerthoedd sylfaenol sydd mewn ffordd yn mynd fel y dafyn trwy bywydau pobl sy'n perthyn i gwrdd y Crynwyr. A ni'n galw rhain yn dystiolaethau. Ac na i just crybwyll beth yw nhw, achos mae'n bwysig yn efallai bod bydd hwn yn dod mas yn y atebion nesaf. A hyn yw symlder, cydraddoldeb, gwirionedd, heddwch, ac hefyd cynaladwyedd. So mae yna 5 peth sydd mewn ffordd yn arwain y ffordd rydyn ni'n ceisio byw ein bywydau. Ac efallai y peth arall sy'n bwysig i ddweud am y Crynwyr, sef rhywun yn dod i'r cwrdd. Does dim fath o siarad, a dys bron iawn byth canu. Achos ni'n eistedd am awr mewn distawrwydd. A hwnna yw ein ffordd ni o ceisio dirnad beth yw y wyllus yw ar ein cyfer ni fel cymuned. A dwi ddim fel pe bysach chi yn ar eich pen eich hun yn gwneud rhyw fath o meditation. Mae'n rhywbeth rydyn ni'n gwneud fel cymdeithas, so mae hwn yn bwysig iawn i ni fel cwrdd. Falle gallwn ni jyst gofyn nesaf wrth ystyried y tystiolaethau yma, beth yw rôl y Crynwyr, chi'n meddwl, yng Nghymru a'r byd heddiw? Lliw. Wel, da ni'n cychwyn. Mae'n codi'r cwestiwn o beth yw'r sefyllfa grefyddol. Beth yw'r diwylliant crefyddol ydyn ni'n byw ynddo dyddiau yma. Mae rhan fwyaf ohono ni wedi derbyn, wedi bod yn rhan unau yn agos neu o hyd braich o ddiwylliant capeli. A mi roeddwn ni gyrru i fyny am dro i fyny Cwm Cynon ac nôl ar i Madi, a wedyn fyny to Herbert a Treorcid oedd y blaen, ac yn sylwi ar y capeli mawr drud oedd yn ganolfan nid dim ond fel canolfannau addoli, ond yn ganolfannau oedd yn cynnwys ac yn ymgorffori diwylliant
falle sy'n nhw'n gael o ddiwylliant bydol, ond yn gwneud yr un adeilad yn gwasanaethu cyfan. Oedd yna rhywun ar y radio bore yma yn cyffelybu capeli dwi'n cofio beth oedd o'n. Bod capeli yr amser hynny yn ddigon tebyg yn i gwasanaeth i'r gymdeithas a llawer ffurf arall fwy cyfoes. A hyn dwi'n arwain at yr ar y fath o'r debawt ydy beth yw natur crefydd, ydy crefydd dim ond yn weithred sydd yn byw o fewn llinyn mesur traddodiad, dehongliad, dadlen yn y traddodiad. Neu ydyn ehangach na hynny. Beth yw effaith y crefydd hwnnw ar y gymuned dyn ni'n byw yn efo? A mi glywch chi o'r 5 maes dyn ni'n weld yn eitha canolog i'n creu. Maen nhw'n ymarferol, maen nhw'n ymwneud â sut dyn ni'n byw, sut mae bobl o'n cwmpas ni'n byw. Ac eto, dydy ddim yn ddibynnol ar ddweud wrth bobl, gwrandwch, fel hyn ydych chi fod i fyw. A'r gwahaniaeth mwyaf fyddwn ni'n dweud efo Crynwyr o fewn diwylliant cyfoes ydy ffordd mae'n gwahodd bobl ato ni i chwilio am yr un amcanion a dyn ni yn nhw. A mae hynny yn weithredol ac yn ymarferol a mi fyddwn ni'n hoffi gweld yr agwedd honno tuag at y byd ysbrydol yn ymestyn. Wedyn falle, os gafon ni gyfraniad i wneud, mae ymestyn perthnasedd y byd ysbrydol i'n bywyd bob dydd, i'r gymdeithas da ni'n byw yn hi, i'r gymdeithas ehangach da ni'n byw yn hi, led cyfandir ac wrth gwrs i'r byd cyfan. Mae pawb yn brawd neu chwaer i'w gilydd. Tiwnio fewn i hynny, dydy ddim yn unigryw i Crynwyr. Mae gwahanol fudiadau, mae gwahanol eglwysi yn amcanu yr un peth, ond falle bod hwn yn rhywbeth sydd wedi apelio ata i, a dwi ond yn medru siarad amdana i fi hun. A cofiwch, mae hyn yn wir yn bob un ohono ni. Does ddim awdurdod canolog gan Crynwyr yn dweud fel un mae hi fod, dyma fe dwi'n credu, felly mae rhaid i chi wneud hynny. Nid corff felly yna ni. A falle bod hi'n werth sôn hefyd, mae nid enwad ydy'r Crynwyr. Dydy'r Crynwyr ddim yn enwad arall. Sori, dwi wedi gyda cwestiwn diweddar. Ond y ffaith bod ni yn treulio, mae yna bobl sydd yn aelodau yn cyd-addoli gyda ni sydd yn anffyddwyr, gan nhw ddim system gred, a maen nhw'n hapus. Mae gennym ni bobl sydd yn dilyn crefyddau eraill. Mae yna bobl sydd o eglwysi eraill yn dod ato ni yn rheolaidd. Dr. Mrs. Owen Pwllheli, mi roedd y ddau ohonyn nhw yn blaenoriaid yn Capel Llanbedrog, ond yn hapus iawn i fod yn aelodau o gyfarfod Crynwyr Pwllheli hefyd. Nhw oedd y creigiau yr adeiladwyd y cyfarfod arno fo. Felly, os oes yna un peth i gynnig, dwi'n gobeithio, mae gweld yna ni'n hunain i ddechrau, ymhlith ein cymuned, a mae'r cymuned hwnnw'n dechrau gyda'r cyfarfod lleol sydd yn mestyn i'r gymuned yn ei byw ni ac ymlaen ac ymlaen. Mae cnewyllyn rhywbeth sydd yn bwrw allan o'r canol ydy, a mae'r canol hwnnw'n dechrau gyda'r goleuni. Dyn ni ddylio'r gair goleuni ar hwysad. Dyn ni drafod be arall sydd yna yn ffyrdd eraill o ddisgrifio beth yw'r goleuni hwnnw, ond ysgol sydd i hwnnw. Diolch i'w. Medi? Wedi cofio'r cwestiwn? Ond, fi dweud beth yna i ar y meddwl, ond
magwriaeth wedi sylfaen yn bywydau ni, a mae dal efo ni. Dwi'n cofio mynychu cyfarfod Crynwyr Aberystwyth gyntaf, a fel o'n i'n neud yn pob dim, o'n i'n ymddiheuro mod i hebodd am misoedd. A dyma'r cyfaill wrth y drws yn dweud hynny. Paid ymddiheuro, sy'n rhaid i ti ymddiheuro, mae rhaid i ti ddod i'r cwrdd am ti'n teimlo fel dod. Ac yn syth, o'n i yn teimlo yn gartrefol y mod i'n gallu bod yn onest yna. Mi oedd y tawelwch ymys 20 o bobl oedd yn eistedd mewn tawelwch, mewn tilch, a doedd na ddim teimlad o embarrassment. Os chi'n cofio mynd i gapel a'r organydd yn hwyr, a felly dim music yn chwarae cyn 10 o gloch, yna dwi'n cofio eistedd yna meddwl, beth sy'n digwydd nesaf. Ond mae'r tawelwch sydd i gael ymys pobl sydd yn eistedd gyda'i gilydd yn myfyrio, mae'n bwerus iawn. A mae yna ymdeimlad o ddod at ei gilydd yna. A dwi'n amau ddim bod hyn yn gallu digwydd mewn capeli hefyd a mewn cyrfa eraill. Ond dyna'r teimlad o'n i'n gael, na doedd ddim rhaid i ni, doedd ni ddim yn neud rhywbeth, achos mod i'n teimlo'n euog o beidio neud rhywbeth. A dwi'n credu allai ychwanegu mwy at hynna. O'n i bai bod eto, bod byw yn syml yn gwneud sens, bod ceisio cyd-fyw a deall ochr arall i ddadl mor anodd ydi o, bod hwnna eto yn gwneud sens. Dyn ni gyd yn ymwybodol o beth i sefyllfa'r blaned yna, ei bod hi'n llosgi, a mae rhaid i ni ystyried a ddod at yn gilydd, fe mae yna obaith yn y dyfodol. Felly, y pethau yna sydd angen i ni siarad amdanyn nhw, meddwl amdanyn nhw, a mae'n ffordd o gael ni ddod at yn gilydd, a dwi'n teimlo bod y Crynwyr fel grŵp yn gwneud hynna, a dwi'n ymwybodol hefyd bod yna eglwysi eraill yn ceisio wneud yr un peth. Really just dydyn mae'n mynd i ymellach, ond jyst edrych chi am beth fydd o ffilm a meddu, a ydyn nhw'n sydd yn dan mynd at cyfarfod ar ôl cyfnod neu'n ystod cyfnod o straen a sydyn o tywelwch yn mewn i fi, ond eto beth oedd meddu'n disgrifio profiad o tywelwch symleth gyda pawb yn yr stafell oedd wedi gwneud y gwahaniaeth nhw i fi. A peth arall jyst yn meddwl am sylwadau hiw am nid oes arweinwydd o pregethwr neu pethau ni, ond hefyd rhywbeth yw sy'n denu at y cyfarfod Crynwyr. A i beth jyst, mae hwn rhywun ffaint yn mynd nôl at cwestiwn, dwi'n meddwl. Ddo yn y cyfarfod, oedd darlleniad gan y llythyr gan y cyfarfod blynyddol. A os dwi'n cofio iawn o fi'n brawddeg, yn sôn i'r cryfder eglwys trwy gallu i anghytuno gyda'i hun yn y ffordd yna. A dwi'n sy'n mynd yn trawiadol iawn wrth feddwl i'r cwrs y blynyddol. Falle sbonio beth oedd cwrdd Crynwyr i ni rili. Dwi'n gweud y ffordd yn natur pobl dod o gwahanol gefndiroedd, gwahanol crefyddau, gwahanol ymwneud at ei gilydd yn y ffordd yna. Falle yn anghytuno yn y ffordd yna, ond yn gweithio trwy'r peth gyda pethau craidd, heddwch, a crydoldeb a derbyn hefyd. Diolch. Chi wedi bod yn amyneddgar tu hwnt a mae'n hwyr yn y prynhawn. A fysa rhywun yn y gynulleidfa yn hoffi gofyn cwestiwn
i ni fel panel. A dych chi'n neud sydd yn meddwl, wel, dyn nhw ddim wedi ateb y cwestiwn, ond nes i ffeindio'r ateb iddo fe. So, unrhyw gwestiynau bysach chi yn hoffi gofyn i ni fel panel? Os gyda chi fel arweinydd fel gweinidog neu pwy sy'n arweinydd, pwy sy'n ysgrifennydd? Wel, mae gynnu ni glerc ym mhob cwrdd, ond y clerc mewn ffordd yw'r person sydd yn derbyn llythyron, sydd yn helpu wrth weinyddie cyfarfodydd. So os ni'n cael cyfarfod busnes, mae'r clerc yn cynnal y cyfarfod busnes, ond rôl y clerc, really, yw fod yn was i'r cwrdd. Achos un o'r pethau sydd efallai yn wahanol gan y Crynwyr yw'r ffordd ni'n gwneud penderfyniadau. Achos ni'n gwneud penderfyniadau mewn cyfarfod addoli. Hynny yw y ffordd, os oes penderfyniad i'w wneud, yr hyn ni'n wneud yw ystyried y broblem, a mas o'r tywelwch bydd pobl yn rhoi beth yw eu barn nhw, a mae pawb yn gwrando ar y gwahanol farnau, a wedyn syrthio nôl y distawrwydd, ac yn meddwl am hwnna, a wedyn y nod yn y pen draw yw bod ni yn dod at benderfyniad lle mae pawb yn gytun. Felly, dwi ddim fel petai bod rhywun lan fan'na yn dweud wrthyn ni, dyma beth dylech chi'n neud. Mae cwrdd yn neud y penderfyniad. Felly, yn yr ystyr yna, ni yn gyfartal fel cwrdd, ia? Felly, does neb yn fwy pwysig na neb arall. Ydy hwn yn ateb y cwestiwn? Ti'n dweud rhywbeth? A hanner arall y peth falle ydy mewn addoliad i sawl sydd ddim yn gyfarwydd, lot o bobl yn gwybod bod Crynwyr yn cyfarfod mewn distawrwydd, felly sut mae hynna'n gweithio. Mi fydd y cyfarfod, mi fydd bobl yn cyrraedd ac yn eistedd mewn distawrwydd, wedyn mae'r distawrwydd i hun yn dod yn beth dirnadadwy. Ie, mae'n bosib sylweddoli bod yn bod y diffyg sŵn. A mae pawb sydd yn cyrraedd yn suddo i'r distawrwydd hwnnw. Felly mae'r cyfarfod yn cychwyn pan mae'r person cyntaf yn eistedd i'r awr. Does na ddim neb yn cyhoeddi, dyma ni, da ni'n dechrau nawr bod o'r llawer. Wel, mae'n eithriad i hynny pan da chi'n neud ar y we, achos mae rhaid eich ddweud. Os mae bob yn cledron. Ond mae'n fater o suddo yn ar y deg. A da chi'n teimlo y cyfarfod i gyd gyda'i gilydd yn suddo i'r distawrwydd. A dwi'n meddwl wrth benderfynu pethau, mae hynny wedyn y para mawr fel arfer. Os ydy rhywun yn teimlo na gallen nhw wneud y distawrwydd hwnnw yn fwy dwys, mae nhw wedyn yn medru cyfrannu teg at y distawrwydd hwnnw mewn rhyw ffordd arbennig. Falle bod yn ddyfyniad o gerdd, falle bod adnod o Beibl, falle bod yna rhywun wedi dweud rhywbeth yn y gorffennol. Ond y llunin mesur ydy a ddim gwneud y distawrwydd hwn fwy dwys. Nid cyfarfod y gored ydy hwn, lle mae pawb yn sboncio ar eu traed bob yn edrych yn siarad, achos bod eisiau pawb gweld beth sydd gen i ddweud, yn gwahaniaeth. Mae yn dod i ben pan mae'r peniried yn ysgol llaw, wedyn mae pawb yn ysgol llaw. Arwydd fflir, mae'r gyfan wedi dod i ben nawr, diolch yn fawr. A wedyn, ar ôl bod yn distaw am awr, bydd i fyw mi, da ni'n siarad wedyn de. Gai ychwanegu rhywbeth, os eisiau bod mwy am y drefn, beth synodd fi oedd o fod mewn cyfarfod busnes
i drafod beth bynnag, sa cyflwr y tŷ cwrdd neu beth bynnag. Mae yna drafodaeth, ond mae rhaid i chi fod yn sylwgar, os oes gyda chi rhywbeth i ddeud, a mae mwryn arall wedi ddeud e. Dyn ni gyd wedi bod mewn pwyllgorau lle chi'n deud rhywbeth, a mae person ochr draw i'r bwrdd yn deud union yr un peth, neu yn golygu rhywbeth, ac yn deud yr un peth mewn geiriau gwahanol. Wel, efo'r Crynwyr, mae'n dda cael eich atgoffa na ddim dyna beth sydd yn digwydd. Os oes rwy'n wedi gwneud pwynt, does dim pwynt i rywun arall ddeud o eto. Felly, dyn ni'n ystyried yn ddwys wrth drafod pethau, a meddwl does dim pwynt i fi fod yn gwneud yn pwynt i eto, mae rhywun arall wedi gwneud o. A wedyn, mae'r cofnod yn cael ei ysgrifennu lawr. A mae'r pawb sydd yn y cyfarfod yn gorfod bod yn hapus gyda'r cofnod yna. Yn hytrach na bod yr clerc yn mynd adra, sgwennu'r cofnodion ar ôl y cyfarfod, a wedyn chi'n mynd i gyfarfod arall a mae rhywun yn darllen y cofnodion. Dyn ni'n wlad o bwyllgorau dydyn ni. Ond dyn ni'n gweld y system yma'n ardderchog, a dwi yn cofio rhywun yn dweud bod, yn cofio enw pennaeth y World Bank rhai blynyddoedd yn ôl, ac oedd o yn cynnal ambell i gyfarfod yn y dull yma, lle oedd pawb yn ystyried yn dawel, oedd pwynt yn cael ei wneud, ac yna yna ddim ymelaethu geiriau. Ac oedd y cofnod yn cael ei ysgrifennu, pawb yn hapus gyda'r cyfnod. A ni'n gweld hwnna'n ffordd, mae'n ffordd ffres iawn iawn. Fod ni'n gyfarfod anodd. Ie. Chi'n ma'n cyfoddi chi disgrifio gyda'r oedolion sy'n gallu bod yn dawel. Os na fod nawr ti blas dan cenedlaethau i fod fewn y Crynwyr a sy'n delio? Beth sy'n digwydd os oes plant yn y cwrdd, a mae'n egyrfau gyda plant, diolch i'r nefoedd. Mae plant yn dod i mewn i'r cwrdd, mae'n amrywio tipyn, weithiau mae'n dod i mewn ar ddechrau'r cwrdd, weithiau mae'n dod i mewn ar diwedd, ond mae'n dod i mewn a maen nhw'n cael blas ar y distawrwydd. O fach i fyny, really. A wedyn fel arfer, bysyn nhw wedyn yn mynd mas i cael rhyw fath o ysgol sul, really. Ar yr un trywydd ar cwrdd, falle, neu rhywbeth mae'r cwrdd yn ystyried ar y pryd, a wedyn fel arfer maen nhw'n dod nôl mewn ar ddiwedd y cwrdd ac yn dweud wrth y cwrdd beth maen nhw wedi bod yn wneud. Yn amlwg mae distawrwydd yn rhywbeth sy'n anodd i blentyn, ond ni yn amlwg yn croesawu plant i mewn i'r cwrdd, ond i falle ar y dechrau am gyfnodau llai, am cyfnodau bach. Yes. Dyna chi cwestiwn arall. Chi'n cysylltu â'ch gilydd drwy'r Wel, ydym. Mae gennym ni... mae gennym ni cyfarfodydd rhanbarthol. So, yng Nghymru, er enghraifft, mae gennym ni cyfarfod rhanbarthol yn y de. Mae un arall yn y canolbarth, mae un yn y gogledd. A mae nhw yn ystyried mwy fel busnes ar gyfer yr ardal. A wedyn mae gennym ni Crynwyr yng Nghymru, a mae hwn yn cwrdd tair gwaith y flwyddyn i ystyried sut ni yn, wel mae'n gwahanol bethau, ond er enghraifft mae gennym ni gynrychiolydd ar cytun, er enghraifft. A so rydyn ni wedyn yn ymateb i pethau sydd yn codi yng Nghymru. Falle mod i ddim wedi esbonio hwn yn dda iawn, dwi'n oce. A wedyn wrth gwrs mae yna cyfarfod blynyddol yn dros Brydain. So weithiau byddwn ni, mae hwn yn newid fod fel mae'n digwydd yn Llundain eleni, ond mae'n cael ei gynnal mewn gwahanol rhannau o'r wlad.
Yn fynegu, o'n i'n meddwl falle fydda rwy'n yn codi iaith y cyrfa yma. Ydy'r cyrfa yn Gymraeg a dydyn nhw'n Saesneg. Yn benodedig yn un iaith yn Aberystwyth. Mae yna nifer fawr o'r cyfeillion yn gallu siarad Cymraeg. Nifer wedi dysgu, llai yn siarad Cymraeg. A mae o'n rhywbeth, os ydych chi'n ystyried meddwl yn ddwys am rhywbeth, mae'r mynegiant yn sicr yna i fi yn y mamiaeth sydd yn yr iaith Gymraeg. A mae wedi codi gyda fi yn y ffaith mod i'n gwybod os ydw i'n mynegu dystiolaeth, os dwi'n gwyni dyfeithi yn deud rhywbeth sydd yn wirioneddol yn dod o'n nghalon ni, mae'n dod yn Gymraeg. Dwi wedyn yn meddwl, mae lot o gyfeillion yna ddim yn deall hyn. Mae rhai cyfeillion yn gallu cyfieithu yn dda iawn. Dwi ddim yn teimlo mod i'n gallu. Ond yr hyn sydd yn cael ei fynegu dros y byd ydy, os ydych chi'n mynegu rhywbeth gwirioneddol o'ch calon, yna mae'r teimlad yna yn cael ei basio i'r pobl sydd yn clywed hynna, a nad oes dim angen i chi fod yn cyfieithu. Mae hwnna'n anodd iawn i'w ddirnad, ond mae cwrdd Pwllheli yn gwrdd Cymraeg i ni. Ti eisiau deud rhywbeth? Ie, wrth gwrs, yr hyn mae bobl yn dweud ydy bod wrth gwrs ydych chi'n meddoli mewn distawrwydd, os oedd yr iaith yn codi dydy hyn ddim, wrth gwrs ar un llaw mae o wir, ond y ddau beth, un ydy medu sôn yma ydy didwylledd, a didwylledd drwm hwnnw ydy'r hyn da ni'n chwilio amdano fo. A mae cyfieithu jyst mwyn bod yn gwrtais yn neud hynny anodd ynde. Yr ail beth ydy yn bod yn siarad dipyn fel yn unfed. Siarad lot wedyn ynde. Mae yna lot o wirionedd y cwrdd yn dod i'r wyneb yn ystod y sgwrs yma hefyd. Ac yn ddelfrydol, os ydyn ni yn byth Cymru Cymraeg fel ydyn ni'n Pwllheli. Mae'r drafodaeth yn dod yn naturiol drwy'r Gymraeg. A mae arwydd y cad o'r hyn da ni wedi drafod yn dod yn naturiol. Mae'n dod o'r lle canolog ac yn cyrraedd pawb ar yr un lefel. Wedi dweud hynny, mae yna 2 neu 3 ohonom ni sydd wedi dysgu Gymraeg, ac felly mae nhw yn cyfathrebu drwy gyfrwng y Gymraeg sydd ddim yn famiaeth iddyn nhw. Ond dwi'n meddwl, dwi'n eisiau siarad ar eu rhan nhw, ond byddwn ni'n teimlo bod nhw yn teimlo bod ni'n bwysicach iddyn nhw i fod yn rhan o iaith cyfarfod cyfan ynde. A Pwllheli, dwi'n meddwl, ydy'r unig gyfarfod yn y byd i gyd sydd yn uniaith Gymraeg. Plug number 2, Crynwyr Cymraeg, ungair.org. Ond y pwrpas am hyn ydy mi da ni yn ddau'n gyswllt i bobl mewn cyfarfodydd eraill, lle falle bod yna 2 neu 3 sy'n medru Gymraeg, ond dydy ddim yn ddigon i gyflenwi i dechreuad ysbrydol nhw yn y cwrdd nhw. Neu unigolyn. Mi allwn ni fod yn Nghymru, yn Mhrydain, yn Ewrop, America. A mae gynnon ni berson sydd yn ymuno â ni yn rheolaidd o Singapore am 2 gloch y bore. Wedi hi, chwarae teg. Mae'n siarad gyda gacen cwmtala mwyaf bendigedig. Wedyn, mae dewis yr iaith yn beth mwy na dim ond mater y gwrteisi. A mi ydyn ni fel Cymru Cymraeg wedi'n trwytho yn y syniad dylen ni siarad Cymraeg wedyn ymddiheurio yn syth ynde. Sori.
have to speak to Welsh. Ynde? Dwi'n meddwl bod angen dileu hynny'n does. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn groes i natur. Ond wrth gwrs mae'r strwythuron ffurfiol sydd yn bod ers cannoedd o flynyddoedd yn bethau sydd yn hir yn newid. Ond dydy agwedd pobl ddim yma, agwedd pobl yn gallu newid yn sydyn gyda gymdrech a gyda y sylweddoliad bod chi'n gwneud y peth iawn. A falle os eisiau dod o hwn nôl i gychwyn, gwneud y peth iawn ydy beth ni'n trio gwneud a chwilio am yr ysbrydoliaeth a'r gallu a'r nerth i wneud hynny ydy'n job ni mewn cyfarfod. Ydy ni'n wneud y peth hyn. Os dim geiriau, os dim patrymau, os dim traddodiadau, os na unlle i guddio. Dach chi gorfod wynebu chi'n yn eich ffordd mwyaf gonest, a mae hynny'n medru bod drwy ddewis pa iaith a chi'n defnyddio. Mae hynny'n eitha pwysig. Da ni'n awyddus mi roedd y glo i sefydlwyd Crynwyr Cymraeg.org i'n gair. Ond cyn hynny, mi roedden ni'n awyddus i fedru sefydlu grwpiau ar draws Cymru a fi hwnt, fydden dod at ei gilydd falle noson waith i gymdeithasu, i fod yn rhan o'r cylch cynwyrol Cymraeg i iaith. A dim mewn ffordd mae'r dechnoleg wedi'n helpu ni gyda hynny fel y heleth. Ac yn dal i y mwyaf honno'r ffeiddydd yn troi fewn ar Crynwyr Cymraeg.org i'n gair. Diolch am y plugs, yw ffantastig. Na i jyst dweud rhywbeth cryno am y cysylltiad â'r Crynwyr a heddychiaeth. A dwi'n gwybod fel cadeirydd wedi ni fod i siarad, ond na i trio cadw fe'n fyr. I mi yn bersonol, mae hyn yn dod o gred y Crynwyr bod hyn o ddiw ym mhob person. Os ydych chi wir yn credu bod hyn o ddiw ym mhob person, mae'n amlwg bod chi'n mynd i geisio trin a chael yn gydradd. Hynny yw, mae rhaid trin a phawb ar un parch a'i gilydd. Ac efallai Waldo sydd wedi dweud yn fwy cryno yn y neb, pa werth na thri yn wawd pan laddo dyn ei frawd. Hynny yw, sut yn y byd ma'r crwn ydych chi'n gallu bod yn greulon o'ch bobl a lladd pobl a hyrwyddo lladd eraill os ydych chi wir yn credu bod hyn o ddiw yn mhob person. Ac i fi yn bersonol, dyma o le mae fy heddychiaeth yn dod. Mae hwn yn rhywbeth sy'n arwain fy mywyd i erbyn hyn. Ond y peth sy'n dda amdano fe, achos yn wynebu y pethau ni'n gwynebu yn y byd, wrth gwrs, ni'n gofod sylweddoli, wel, beth ydw i person bach yn gallu wneud ynglŷn â problemau mawr yn y byd, dwi'n rhywbeth bach gallai i wneud. Ond yr hyn mae'r cwrdd yn wneud hefyd, chi'n dod â'r holl broblemau yn anobaith a hyn i'r cwrdd, ac yn y distawrwydd roedd Hugh yn sôn amdano fe, rydych chi'n dod o hyd i obaith ac i'r nerth i fynd ymlaen, i wneud yr ychydig bach yna dros yr hyn ydych chi'n credu ynddo fe. A dyma pam mae'r cwrdd i mi mor bwerus, achos mae'n rhoi i chi y nerth a'r gobaith i gario ymlaen. Ac dwi'n siŵr ydi Medi eisiau dweud unrhyw beth arall am heddychiaeth. Diolch yn fawr. Credu bod ni bron iawn wedi dod i ben gyda'r amser, ond os oes y cwestiwn arall. Ydy'r Crynwyr wedi cadw i fynd ers y 19th ganrif? Ers ail ganrif ar 15. A un o'r gydeigiau yn cael ei gyfri yn y cwrcyr dwytha. O! Waw. Da iawn. Ond ie, mae ni am o hyd fel chi'n gweld.
A mae'n y bobl llai hefyd. Yeah. A hefyd i ddweud am cwrdd y Crynwyr, maen nhw'n gored i unrhyw un. Felly, os ydych chi jyst yn teimlo chydig bach o, tybed sut bydde hwnna. Mae drws ar agor, mae unrhyw un yn gallu dod. Felly, os ydych chi'n mynd draw i Eglwys Santes Catherine, mae fath o restr o'r cyrbau lleol. A mae Katrina sydd fyna yn y cydlynydd dros y Crynwyr yng Nghymru, a mae hi yn gwybod lle mae'r cyrbau i gyd dros Gymru gyfan, felly mae gennym ni bobl yma sydd yn gwybod beth i beth. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.